be omegina kilo megina kagalu kaga Acholi ludiro Rwode ludiro kalkwaro MPs iroma papato wen gabona mamegwa magiti doktich ana moro wun yeudik matin luong an ke di Kristo ama Lalworo doga imene la mi puony kama mine la pelwi kaka kama pile amoro fans mamega wen makilubo kwara YouTube channel social media Facebook ana moro dano wen yeudik matin piana ngeo ni wuna yelo yabyo borwa ngeo ka ngaro mono charo kami iri chwak I masin pamono ngia tini no karugen to twale kumi piane ka iniporo ki pa jomo kene inono chwak pege ento migi ka ibolo da kiaga manoge inono dano ti maduong tai ko ri nyuro ni lok ma ini loko I community unyo je ma ini timo no potika nen mabe wan kaka mana recommendation matie I lok dogwa ma wan bolo I YouTube unyo social media public mana gen matie eno dong antina bino ki yo me fuony kit me bedo ki dano pa bino ka keto lep I kom dano piane ilobo paluo ke waje ni lonyo ene obedo dano kit gino moe ken ma ini tiu kere gangi no pako kupe ki dano ka wego ini no kere wa yo office wen paka no ikupe ki dano ka ino tich chi lonyo obedo dano dong pe wun lo dir madon ma otika bino bora inbox ana foe wun me miyo tam bora pila nyuen matiti me kin wan kila dir ma mega ma komberi chawani en tika tikilo teno matitino me bedo ka yeto an ikin kaga eno ana fone ni ana ai ganke petien loka ni an pa ngeo lokom la dite petien loka ni an pa tiki secret pala dite ana tiki mung pala dite madon adada macha mukene lumone pala dite ene nugu chwalo bora joma dek ene gu chwalo ento an pura kere chunya ni remo pek lo pi pa wat ke onyo ki dwake ta gulo kere bete en potiga or luteno ki chente ne ni umiyo luteno ni gubet ka yeta an pa ngeo luteno eno ni pa ngeo gen dak monen mo ikin wa ki luteno eno ni peke wa monen mo bene kin wa wan ki la dite bene peke chi lok mati kin wa ki wajo ni mach peke neko ki mach mono gin mati eno petien lokani ka ikwer lweny ni lwenyo lui dong ana miero miyo tam kilo teno eno ni magien kitiga tiketgi chalo tools me bino ka yeto an I social media public ana miero wacho kilo teno eno ni ludiro madon gimaro kilo teno padano kumano me lora nyim me kwogi ento pe bet chalo ongeng gwok magwelo dwa ka odugo ke dwa kun nge atene joma te dugo ke dwa en magiti adonyo ke tenglum giti adugo en gange ubero jome gang kany ento pingo ngeng gwok gweyo piane chunya chwe lupajo go chero ka dwa go ritim ki weko gen gang kenge ri maguri kenge ene miyo chwe chuny bor ngeng gwoge me gweyo la pajo mano ai dwa ento ngeng gwok ene pe ng'eyo ni itika gweyo ng'ato mo mokelo ire deke makone ene bilo chogo magonye ni lutino eno ne gitika yeto ke di Kristo ama I level mo keken ento an pa tika gamone piana Acholi wajo ni la nek bie mabe chero ton kong chuny wi bie tujoko ka utujoko mado donyo bu ma no bu dong mapio onyo yat kong onyo pi kong mo loko chero lako wan ko wen makoni ka inde onyo yare ya dong chero direct wa ya gikte kama mien bie ti ye ene mono ini waje ni tika neko bie endo lutino eni gien gitika onyo yat ki wi bie ki or gi mene a chero nek bie ni o eno cha magen go rubo yar go o mer go onyo mer yar wi bie pia la bon tongo chuny wi bie
ka dong gidugo gang dong bor la diete ni a wane go bie ni odong ente yo diko la dieto chero no bie puro Rwode tiga kare man gonye ni lutino mala diete tiga oro gen ne go ket ka yero ane social media ni lutino ene pege romo loro mung mogo ma ana tikere kom la diete lutini pege romo blocking mung mogo ma dano ma gi mon ke la diete go chwalo borra ni umiero ana bo logo kira dong chane kere ma da wanon watika ka mon wan ke la diete ento jo ma gen gitika bola gin eno ne gen pege ngeyo ikinwa wan ke la diete pa oberu mone ka ngat ma taking ni wan tika mon wan ke la diete chino ngata petika niang point pa keidi Kristo ama Lalworo da ka emene ena yo chako bolo jami koma pieni ngeyo jomo kene pe ye lutino padano miro ille la yet ma yangu tiyu kede ene dong gitika bar ne la pi nyoka ene dong gitika bar ne dong la mu chai la yibi ma yangu yabo kidero kombere chawa ne odok la tet kon ene ma wanne lutino eno ne umiero go fo an piena employing gen weko olu gitika bilo chene pala diete employers ma mega kano ni wan po beta nywano lokila diete uno gen pego be no tich me yeto ane social media manyoro miero go wo an ana ya nyoro igi yoti weko tin gitika no chente weko ben an pa mon kelo tini kere gu yere level bane ning fans ma mega pa miero winyo ni ngatre mo keji kom lutini kone bero ka chelo kelo tino erone pa miero winyo ni fans mo ke kano ilo chieme go latien mo ke kan mati yero ane social media la wo pora joka wobe mogo ki kasubi igulo ya jal nyiri wanamo waketi kan pe we kon wa go nyiri ko awai no pe il chieme go latien pa ngato piane nywene pa lok mati kinwa wan ke la diete won po ngeyo ikar ma wano bero ketge politics mag en a chung ka loka nyimwane chelli pere ikin video clip ma anti kere pe bi il chini tika goela ten pa ngarune piane tika yeto dano ma ini maro pe otim ka ini timo ibi chere tuwe buj machalo ien bene pa mieto ywek kinyane keidi Kristo amo or wane wa golu tien ma yero ene social media no an pa bi or ngato mach pegi neko ke mach dong un jo mogo ma unu tika bino ne otika rio tale kin wa wan ke la diete bino ma unu tika bino ne po tika bino ma be a jok pe bero ne imako la tena chel tika dong ile wore imako la tena chel tika dong ile wore eno yin pele jok umire mak ge wen chi eno ge wai tika jok la dit eno tika namba chima en romo go chimpara pa mero ngato ma obet ka kubo ana kubo kila dit eno ne piane chon ma wano tiyu ket gi chon ma en a loko ka nyim wane no ini peke ma chikene no ini peke kere wa joma tika bolo ira jemi mogo ma rejo ma kwako kom la ditte ikar ma wano tiyu wan kila ditte gi uno wunu peke pe o lok la nywen ma tikin wa wan kila ditte o doge me yenyo lwenyu ikom la ditte monu gin ma ana wajo eno kaka weko mok cha denne keidi Kristo ama Lalworo doge mene kara dano ma chunye leng dak dano ma mero repeke kaka ujowa ludiro Rwode ludiro kalkwaro ludiro Rwama papato wen lo Acholi MPs an kinywala mapat an ke nen piene plan ma kubere tie ni uyel keidi Kristo ama weka da karamo bolo gin mo ma enti kere ni owen wekwa makko bere buj uyel keidi Kristo ama weka da karamo reacting maraje weko bol jemi mo ma en wajo ni wek dire ma dong 2026 2031 ma anda tiga bino ka chune no da pe ki evident mo maraj but eno ni tamo ki long an kere ko bere chane ana beto ke buj ma uno mak ana bete buj unyo kono uno nek ano it is too late now it is too late dong late kabisa piene joma go be bolo gine no pat ki an eno roma chalo tuo chilim madano lo yene yin tiga wajo fone awinyo ni ngari tigi chilim eno yin pe ngeyo woro kwena poko kwena un ko bero mor wangwe koma wa nyiri tigi evident wen bore koro ngongogi but evident do rio bo maraj makere dire dong madong raj loyo master keeper evident eno ne
wek do chaka te wako ko tem ni umaga ko tem ni obi torturing an ko tem ni obi biono ka kwala chino kwalo boingo po kwalo kom ngo matite agulu eni kit bora moke kene kom an piloka dama te loko nene won joma ana bolo iwu evident na wen mauti kere dano makaro 100 teka winyo ni kedi Kristo hama ke mak me bora pedo pa pe torturing magitika torturing an pe pa pe prison mati ye upol jeme ono wen forwarded many times amero winyo ne wek joma go be charo kalimo ana buji go digu be chwala report ya de jal ga mo kuma donge te abolo na kom la dete don pat loy wa beru ni buj kanyo ene gin ma mero winyo ne eno jo kamalo ka galuo an pa be gamo ke lwen pa jone mo ke ken pe ne ngata anatika ka locho ki loke po bere lutien ma de tieno ene lutien ne ana konyo gi mer pe poko igitiji pe ne be no pego be no chene pala dete manyoro mier go po an ana ya employing gen por la dete we ko tin kede gi yero an bara employing gen we ko olugo no chende mo ijabo pala dete la bon anno gi mo pere jo kamalo abilo mere ke gwako won an pol kare lok me fuony pa miero lok makelo mone kin dano ana foyo kedi Kristo ama Lalworo da remene